Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ maˇ chi ha pa 16 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 11 maˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 11. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ maw maw chiˇ baˬ tuˬ sheˍ ve le. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi tawˆ tawˆ te maˍ piˇ chehˇ ve htawˇ, yawˇ hui hk'aˬ maw maw nyi ma heh chehˇ tuˬ sheˍ ve le. G'uiˬsha beuꞈ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ leh beuꞈ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ shiˍ tawˆ la piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve teˇ nyi pawˆ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ tawˆ k'ai ve ka naˉ 32, Moˉseˍ awˬ yanˇ maw chaweh G'uiˬsha geh taˆ e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ leh, shi teˇ hpaˍ yuˬ leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ ehˉ lawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve teˇ pawˆ g'a mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yuˬ law k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˆ nyi tcuh ve chaw 12 g'aˇ k'awꞈ la ve hk'aw, 10 g'aˇ lehˬ maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ heˍ hto ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ hk'anˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi beuꞈ jaˇ ve pa taw, naˬ beuˬ gaˬ tcuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ k'oˆ leh, Moˉseˍ cuˇ leh k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha beuꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hk'anˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu leh maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a taˍ ve awˬ bon chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha beuꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ bon maˇ g'a la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ leh hk'anˇ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh hk'anˇ ve, yaꞈ sheh Heh puiˉ hk'aw liꞈ 14 teˇ te leh awˬ hk'aw nyi htaˇ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ maˇ zuhꞈ zuhꞈ te hk'anˇ ve ceˇ dawˇ nyi le. Ngaˬ hui a suh piˇ dawˇ ve laˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ suh peuˬ, ngaˬ hui mehˇchawˇma hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shu yuˬ k'ai k'o, ngaˬ hui shu ciˍ g'a te tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ oˇ kaˬ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh chehˇ la-oˬ ve le. Chi hk'e k'oˆ leh, awˬ hoˉ a venˇbaˆ taˍ ve, Moˉseˍ a venˇbaˆ taˍ ve, nawˬ ngaˬ hui a chi hk'e ca shiˍ la ve, ngaˬ hui a taˇ shoꞈ shaꞈ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na k'oˆ leh le, Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve ceh tiˉ mehˆ hk'anˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma taw hk'e te hk'anˇ ve le k'o k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hk'anˇ ve awˬ lawn kaꞈ, canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve tuˬ ve htaꞈ kawˆ ve le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ lo ve, Aˍnaˍkaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aˆ daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui le, yawˇ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o paˉ ceꞈ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ heˍ hto a ve, yonˍ laˇ po htoˇ ve ngaˬ hui suh peuˬ tuˬ yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kawˆ ve pa taw hk'anˇ ve, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ tawˆ k'ai ve 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ laˇ htaˇ kaꞈ hk'anˇ ve, ngaˬ hui meuꞈ suh piˇ te ve laˇ k'oˆ ve, caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ laˇ k'o, shaˍ maˇ g'a caˇ laˇ k'o kaꞈ hk'anˇ ve, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ heˍ hk'anˇ ve, caˇ tuˬ meuꞈ heˍ hk'anˇ ve chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ le, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ leh uˉ meh kaˉ kuˬ teˇ hpaˍ caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o awˬ hoˉ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, Moˉseˍ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve le, Moˉseˍ kaꞈ deˇ ve teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˉ awˬ ka maˇ g'a caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ bon oˇ ve htaꞈ maˇ g'a taˇ. Teˇ heh puiˉ hk'aw lo hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, heh puiˉ hk'aw lo ceh suh peuˬ aˉ ve, heh puiˉ hk'aw lo ceh naˬ beuˬ gaˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a hk'anˇ tuˬ, ngaˬ hui ve bon hoˉ bon naˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a deˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te cawˇ law mehˍ. G'uiˬsha beuꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ taˍ lawˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve, ca jaˆ nyi ve chaw 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ ca bawˆ e tuˬ ve g'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Chi hk'e hteˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ Kaˍlehˇ leh Yawˇshuˆ hpoˆ dawˆ pehˍ a te ve, G'uiˬsha aˉ poꞈ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo moˬ diˬ lonˉ te leh yaꞈ la piˇ a leh maˇ g'a suhˍ ve yaˇ. Chi pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yaw ve chaw htaꞈ canˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ hkawˇ maˇ na, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hkawˇ na ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ ceh na gaˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui beuꞈ jaˇ ve, chi pa taw tiˇ pehˍ tuˬ ca taˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Saˍteˍhpanˍ htaꞈ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve pa taw, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve teˇ ceuˬ shu dawˇ cawˇ paˍ i ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shu dawˇ cawˇ paˍ maˇ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha canˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve heˍ ve tawˇ hkawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ huˉ maˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te leh, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo huˉ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ciˇ yaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve Aˍbiˇraˍ, Daˍtanˍ hui, Yawˇraˍ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ hehˆ dawˬ leh suh k'ai taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve, chi shu maˇ dawˇ cawˇ paˍ maˇ k'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ anˇ tuˬ hk'aˬ ma te maˍ piˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ, Eˇjiˇtuꞈ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve naˬ beuˬ 10 ceuˬ cawˬ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a hkanˍ. Shu aꞈ chi hk'e ceh ceh ngaˬ te maˍ piˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ yonˍ. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh te maˍ piˇ-a ve anˇ tuˬ kaꞈ 42 ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui teˇ maˬ paˍ teˇ maˬ g'aw nyi k'o le, heh puiˉ hk'aw lo naˬ beuˬ teˇ g'aꞈ 10 pawˆ gaˬ-oˬ ve ceˇ. G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha anˇ tuˬ te maˍ ve awˬ hk'aw leh Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ anˇ tuˬ uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ 42 ceuˬ te ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ beuˬ lonˉ 10 ceuˬ te maˍ-oˬ ve, k'o G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ k'o, G'uiˬsha naˬ beuˬ gaˬ tcuh ve teˇ kaꞈ heh puiˉ hk'aw ceh teˇ kaꞈ 10 ceuˬ te-oˬ kaꞈ, maˇ yonˍ k'oˆ ve chaw ceh teˇ hpaˍ maˇ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha te puiˉ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ dawˇ yaꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te chehˇ ve caˇ kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh, nyi hk'aˇ suh htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh ve k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ lonˉ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma zuhˆ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ beuꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, hk'aˇ ve leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve taˇ te loˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw maˍ laˇ ve htaꞈ beuꞈ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve kaꞈ taˇ te loˬ. G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ beuꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ beuꞈ. Chi pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˇ nehˬ htaꞈ awˬ shinˉ caˇ tcuh ve mehˍ. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha beuꞈ ve htaꞈ heuˆ a laˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ heuˆ a laˇ, a shu yawˇ hk'aw leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ leh G'uiˬsha beuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve heˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Maˇ yonˍ puiˉ ve kaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui geh kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh caꞈ peu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo beh taˍ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ aˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ teˇ hpaˍ, awˬ hawˍ awˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ tanˬ leh naˬ beuˬ gaˬ chehˇ leh, a naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˬ mehˍ. Jawˇmawˇ po ka te tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ca lawˬ chehˇ. Yawˇ po ka te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ po ka te lo, ka te lo. Ngaˬ hui yawˇ po ka te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ po te lo, yawˇ po ka te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ po nawˬ ka te lo, yawˇ po ka te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ po ka te lo, ka te lo. Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htawˇ Yeˍsuˆ shaiˍ piˇ peuˬ yaˇ. Yawˇ po ka te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpfuhˆ baˬ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ po ka te lo, ka te lo. Ngaˬ hui yawˇ po ka te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ po te lo, yawˇ po ka te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ po nawˬ ka te lo, yawˇ po ka te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ po ka te lo, ka te lo. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ po ka te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon te tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ awˬ po ka te lo, ka te lo. Ngaˬ hui yawˇ po ka te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ po te lo, yawˇ po ka te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ po nawˬ ka te lo, yawˇ po ka te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ po ka te lo.